cosa. Ég vona að þið skemmtið ykkur vel í kvöld á þessari messu. Ég ætlum að syngja þetta lag eftir Willie Dixon. Hann á spekulir í því. Já, þið hefur hvernig að segja þeim. Why do men go crazy when a woman wears her dress so tight? Hey! Why do men go crazy when a woman wears her dress so tight? Thank you.
saw her reaching down. Suffering gown.